Bredda, calm down. Hold on. Like, no more, dem come off a mi name, but mi fuck her. Hold on. No, yuh fuck her? No, bro. Alright, mek mi ask yuh. Yuh believe seh mi fuck her? Yeah, no, no. Yuh believe dat? Yo, Dread a pussy. Yo, yo, mi seh dat. No. No, they did. No, dog, yuh can't swear pon di dog, man. Feel like. Yuh swear pon Feel Life, yuh swear pon Bookie Life, yuh swear pon. Yeah. Yuh know, bredda. Huh? Mi waan hear too. Fabi, dem a call yuh. But Fabi, go on, Fabi. Go on, Fabi. Destiny, stop follow mi up now, Destiny, man. TJ, yuh a go deh yah? Mek a joke, eh? Yuh nah go deh yah so? No, mi can't go come wid yuh, but mi a go inna di comments. No. How about I come tomorrow? Yeah. Not street, not street, alright. So which party a keep fi mi nuh know bout? Oh, Biles must seh a keep a party. Oh, no, sir, nothing to do with dem sitting. Pull up, pull up on me. Pull up and let the team. Mi and him never fuck. Because I'm telling you, mi and him never fuck already. Yo. Yo. Pull up on me and let the sea. Dem waan mi follow up dem. Look pon Bling weh deh pon internet how long. And mi pass him inna followers by a See, I like it. How a gwaan now? Di man just a tell mi seh, yo, him used to deh wid Maya, and then all of a sudden mi see him and deh so pon yuh live. Yo, bum, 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 bum. And mi and di dog a play watch fi a while, and di man a tell mi seh, yo, him and Maya did fi deh. And mi a seh, dog, man. No, man, no, man, mi nuh, yo, a so Ramesh mix up, man. Face look like, like, look like foot butter when it crack up. And him woman nuh like dem sitting deh, and you, yo, Fabi. So, Jay, yuh nuh look Maya behind mi back, bro? And yuh talk about, yuh nuh look Maya behind mi back? No, seh Fabi, man, seh him and Fabi a deh every day, dem wear di same clothes, so we nuh know. I'm sure Fabi nuh want him. No. Fabi, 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 Fabi. Fabi, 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 yuh know yuh can mek Donna, yuh know yuh can mek Donna, yuh know yuh can mek Donna jealous. So TJ, yuh really believe, bro? No, mi know yuh stay fi true, yuh know, there. Mi know yuh stay. Bad man, I'm all come text mi, dog, come text mi. Mi know yuh stay fi true. Yuh will do it. Donna, don't, TJ, mi nuh have dat here, bro. And when mi seh, yuh saw mi and Ashley talk nice, and mi never put word to Ashley yet. What? Never put word to Ashley yet. What yuh mean yuh and her talk nice? No, mi mean like just fi di live. Yo, one hot down there, yuh know. Donna seh add him? Yeah. So mi nuh know who. I know, I four, I know something like. Mi gone, mi gone. We show all the big stuff. Yeah, man, yuh haffi create a likkle, yuh haffi just give dem a likkle vibe and a likkle enjoy yuhself. Yuh understand, man? Yeah. I done fi fuck her. Yo, Uncle Jaden, man. So, Donna, what dat mean? Jaden, why yuh nuh go suck yuh mama? Yuh nuh hear mi? Alright, alright. Mi nuh know her, but mi soon suck. Fabi, Fabi, Fabi. When mi meet her, mi nuh give her one good likkle exposure. Yes, I know. Yuh see, if yuh did understand yuhself, yuh wouldn't over yah so right now, yuh know, dem a bumboclaat sitting yah, yuh da turn on yuh live and yuh da get gift back to back to back to back. Because yuh don't listen and yuh gone like yuh a idiot, and mi can't follow up idiot. And mi nuh want no idiot follow up mi, cause first mistake yuh do, yuh go pon yuh live go tell people bout mi fuck yuh. Why, what kind a hype yuh get out a dat? Yuh likkle pussy yuh have under yuh. Weh yuh done tell lie? A man alone tell lie pon fuck. Woman nuh supposed to do dem deh sitten deh. Bumboclaat Ramesh, dawg. But Ramesh send shoes go gi Jaden. Mi tell yuh seh dat get it, bredda. No, Ramesh, dawg, reach fast. No! Mi tell yuh seh dat get it. So Jaden send a true, a true. And mi tell yuh wah mek yuh get dem deh sitten deh, Jaden. Cause if di party a keep and a yuh one nah did deh. No, Ramesh seh him a keep two more party. So him seh fi wear dem, cause him nah no excuse yah now. Yo, Remy, yo, dawg, yo, Remy. Yuh think a lie di man a tell? Mi tell yuh seh man a do it fi true. Yuh think a mock di man a mock? Yo, yo, dawg, yo, man, yo. No bwoy cyaan diss Ramesh, yuh know. No bwoy. No bwoy cyaan diss Ramesh. A dat mi a mek unu know. Sweets, man. No bwoy cyaan diss Ramesh. Jaden, mi a buy yuh some credit. And yuh mek sure seh nobody nuh diss down here, yuh hear? Don't lie fi do dat, man. Nobody cyaan diss yuh, man. Fabi. Continue talk to her still, bro. No, mi want she fi understand herself and stop all a dem sitten yah and tell di people dem seh fi come off a yuh name and try build up yuh platform and stop off a fuckery. Nah go put yuh nowhere. People dem wi cancel yuh. Yuh see how Britney get cancel? A sitten deh next, yuh know. Weh big back woman weh love people business name? Blinga? Di same Jankra deh. But listen to mi now. Mi nah argue wid nobody pon di internet weh nuh have di followers dem weh wi have. Kinda mek no pussy bumbo rassclaat sense. Cause mi backup page soon pass out dem main page. So Fabi, see a chance now, yuh know. She want ask yuh fi come di party tomorrow. Even if she come a di party tomorrow, mi nah go party wid her because too much a one ting nuh good fi nothing. See, Fabi, a true di one bag a sitten a go on. Yeah, and when Fabi come meet mi over Swiss Lee party, yuh know, mi did a go hug up Fabi and everything, yuh know, but yuh know wah Fabi do? Fabi come wid her live wid over 5,000 people pon it. Waan hug mi up wid di 5,000. Mi and yuh and 5,000 people nah go hug up. And that's why mi tell yuh seh fi gwaan. Cause yuh know wah yuh a do and yuh a do some likkle fuckery weh mi nuh like. Yuh just mek it look like a hype she want, no? Yeah, like a look a hype off a mi then. Cause a mi mek she get di followers dem, yuh know. When she lose her page, yuh know, and she nah follow mi, yuh know. As somebody weh she seh she rate then, yuh nah follow mi. My girl, mi see seh follow yuh, but when yuh run mi, somebody unfollow yuh. Mi did follow yuh. Mi never run yuh. Mi tell yuh seh yuh cyaan come inna a girl cabana. Oh, dem can di cabana fi true. Fi real. Bro, well, cyaan mek mi look like now is di time yuh can tell him everything weh yuh did tell mi earlier. Tell him seh, yo, yuh accept di friendship now, and yuh nah go run wid no news or whatever. See, man, I now talk to di man. A yuh chance. No problem. A dat mi did waan have as a friend. Fabi, yuh have some people out there weh a seh yuh want down yah fuck. Yuh need fi change di dog name. Yeah, him never fuck. Mi nuh tell him already. Fabi, and clear up yuh pussy name because it come like a dat yuh want. Yuh want fi seh yuh two a unu fuck. Yeah, and dat nuh look good fi seh yuh and somebody nuh fuck and yuh a seh dem fuck. Dat is a false, yuh can go a jail. Tell yuh nuh, TJ. False accusation. Supposed to be dat still, but anyway. Yeah, man, yuh can get locked up fi dat. But she just accept as a friend now, bro. Hello, good morning. Lock mi up, but dem a go lock mi up fi dat. So dat means, seh dat yuh waan work wid a lie deh? Yuh should just clear yuh name from early. Morning. No, dem a go lock mi up fi dat. Yuh can get locked up fi lie, yes. We call it something like dat, defamation of character or something like a so. But mi tell him seh mi and him never fuck already. Mi and him never fuck. Yeah, but yuh never mek it known. Like when di argument come up, yuh just go over there go seh, yo, nothing nuh go so. That's all I get from the conversation, baby. So why problem? It's a mix up, man. Like yuh waan put di girl inna more problem. Why yuh ask mi if mi a go like Yo, yo, Donna, yo, Donna. Man up on di phone. Yo, Donna, yuh a go pon di page or what, my youth? 'Cause mi a beg, mi a look something beg. Alright, alright. Jaden, come on, we a go wrong. Come on. Mi a end, and this a mi a wrong pan now. Good now, good now. So start di page now, bro. Start di live. Which live? Him must start him live pon him next page. Oh. Yuh pass mi already? Yeah, yeah, yeah. This a feel like Miss Bling have too much mix up. Mi cyaan bother wid it. Yo, yeah, alright, mi gone. Nah, nothing nah show. Fabi. Go along now, go along now. Fabi, wait now, Fabi. Fabi, when yuh get a chance, diss him, man. Dat mek yuh know, yeah? Disrespect di bwoy, a try disrespect yuh, Fabi. Yuh mad, man. Diss di bwoy. Tell mi, a tell yuh dat, Fabi, man. Oh! Him have dem ting deh, weird ting a chat bout dem ting deh, Fabi. Diss up him bumboclaat. A wah, who Donna think him be? Yuh come like Fabi, yuh come like, yo, Fabi, dem send out a message. Jaden, go on, Jaden, go on, go on, go on. 'Cause yuh wanna go, go on, go on, Jaden, go on. No, mi play di match. Mi a wait till di dog start him live. Him start, him a wait pon yuh, him a wait pon yuh. Him nuh start, him nuh start. TJ, yuh alone waan hear mix up, my youth. Mi nuh waan hear no mix up, mi want it done. TJ, yuh mix up inna dog, I want to know. Mi nuh mix up like, no, bro, mi nuh mix up, brother. TJ, yuh always a watch other people mix up and nah see yuh mix up dem. Mi nah no mix up. Mi seh somebody deh pon mi name right yah now too. Mi nuh even a go over deh. Who dat? No, mi nah even call her name fi go over deh. Oh, him unknown. Mek him stay unknown then, man. A one woman. She unknown? Yeah. Alright, mek she stay unknown then. Yeah, so mi nuh even a go over deh, 'cause mi nuh know. Dem waan come and, yuh know, a when a woman dem waan seh things and then when yuh seh back things, dem feel a way. Thank you for the lion. Hold up, Blinga. Lion? Thank you, thank you for the lion. Yuh get lion? Thank you for the lion. Wendy, thank you for your lion, Wendy. Never get to say thank you for your lion. What, Jaden?